praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Jisuna rasong. Namchimengama ripengrang. Nokgipani ka·sachi aba an·ching dongpaenga. Da·alde hectic ong·amo. Robibar pringo gilja chiangjok, manderangko grongaha. Sagiparangna bi·chakaha, re·bapile da·o somoiba dongja, kan·dike na·simang ong·gija chanchiatgrimna. Salantini ia program-ko on·ting ong·oba kan·dike ong·oba, hai absent ong·ode namjoanisa dakatengjokne. Maikon agangnok ine da·al chanchiora. Angni gisikko na·baengamo, skango angni gisik pil·kugija mitingo angni janggi tanganiko nipilatora. Gisik pilani ja·mano, Gitelko ra·chakani ja·mano, an·tangko condemn ong·e chanchia. Aiao, Gitelara angkora kema ka·chongmotgenma? Anga janggi tango bang·a paprangko dakahade. Anga da·o skimpiloba Gitelko ra·chakoba, angni papkora rongtalatahamasai. Ma mitam papranga da·onaba donge Gitelni pisokpile patiani angoni i·bagenma? Skangde Bible-ba poraia, da·o Bible poraiming ua angni dakgimin paprangko gisik ra·atora, kema bi·omingba angara, is, angni papkode name su·srangkujakon. Da·alonaba Gitelde angna sokpile patina skoba angni paprangan angko bingkangatengnaba donga ine chanchie gisiko su·su jengjeng ong·anirang dongamo. Indiba Gitelni agangipa kattako da·alo poraiani ja·mano, Isolni grace-ko ma·siani ja·mano, Isolni ka·sachakaniko ma·siani ja·mano, angaba ma·sipana man·enga ine angaba ka·donganiko man·amo. Maina Gitel Jisu Kristoni dakanggimin kamra angni chu·gijaniko chu·sokatnasa Gitelara i·bamo. Ua Mosini niamchi an·chingara Israel manderangara chu·sokna man·jahachim. Uko chu·sokatnasa Jisura i·baha. Odhai 3 pod 16-ko agangni, John chapter 3 verse 16-o agangni, iako chu·sokatnasa Gitelara i·baha. Apa Isol salgi donggipa mande jatnan detan ka·saha. Ua an·tangni saksa kamkam Depantekon on·jok. Jedakode uo bebe ra·gipa sakan jringjrotni janggiko man·gen inesa aganenga. An·chingni papo dongmitingon, an·chingna sichakna ua i·baha. Iano indine aganenga Romanrangna segipa odhai 5, pod 6-komo, an·ching bilgri pition sal sokoa Kristo papirangna sichakaha. An·chingni bilgri pition Kristo an·chingna sichakaha. Da·alochin Jisuni ua chu·sokatgipa kamchin an·chingara ua bilko man·a, ua bilko man·a. Isolni sambao chadengna an·ching kragiparang ong·aha. Anga aganja, Bible aganenga. Praise the Lord. Ripengrang, uni gimin an·chingba indake dake an·tangko condemn ka·jana. Gitel Jisuni chu·sokatgimin kamchi an·ching chemanaha. Hebrewrangna segipa odhai 10, pod 11-o indine agana. Kamal saksani papko gimatna amgijagipa apsan boliko jemjem on·e salsal dangdike on·a ine agana. Ua salsal dangdike on·a. Mu maiko aganenga? Kamalara skangni chasongo, kamalara ganchio. Ua je mandean an·tangna boli on·na i·baengachim, ua mandeni bolina aro kamal an·tangni papna ua boliko on·a. Ua mandeni papna aro an·tangni papna boliko on·a. Indiba biade, ua jemjem on·taina nanga, on·taina nanga, maina bini bolide chu·sokgijagipa boli. Indiba Gitel Jisu Kristo jensalo re·baha, ua an·chingna changsa sichakachi pilak an·chingni paprangna ua boliko on·mana. Once and for all inesa agana. Changsa boli on·achi an·chingni pilak paprangko ua jokatna gita bilko on·aha ine agana. Gitel chu·soksranggipa boliko Gitel Jisu Kristo on·aha. Uni changsa mangmang boli on·achi an·chingni pilak, pilak mane pilak, Hebrew word mo, pilak mane pilak, mingsaba watchanggijani, ia pilak bolina Gitel Jisu Kristo boli changsan on·gopaha ine an·chingna aganenga. Anga poraichrangnane, iano maiko aganenga nibo, Hebrewrangna segipa odhai 10 pod 12. Indiba Kristo paprangna changsanon jringjrotna boliko on·enba Isolni jakrachi asongaha. 14 maiko aganenga, maina on·ani mingsachin ua rongtalgiminrangko jringjrotna chu·sokataha. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Uni gimin ripengrang, an·ching Gitel Jisu Kristoni ia chu·sokatgimin bilo pangchake an·ching Isolni mikkango re·bana kragipa ong·aha. Maina na·a, anga an·tangni bilchide man·jawachim, indiba Jisuni chu·sokatgimin kamchi an·ching Apani sambaona re·bana man·aha, ka·dongen chadengna man·aha Apani sambao. Maina ua bilko Jisu an·chingna dake on·a. Uni gimin na·a bilgri ong·ja ripengrang. Na·a bilgri ong·ja, anga bilgri ong·ja. An·chingde bilakgipasa, rajani ma·kringni dedrangsa, dera gatgiminsa. Na·ade angade Isolni depantesa, Isolni demechiksa. Uni gimin hai, an·chingba bilaken Isolni sambaona i·bana. Ua apsan bilkon nang·na on·aha, angna on·aha. Sachi, Gitel Jisu Kristoni ka·sachakachi, Jisuni patiachi, an·ching ua bilko man·aha. Maina, Gitel Jisu Kristo boliko on·mano re·angeming Apani jakrao asongaha. Je asongchakaniko tarijachim, ua kamalrangna boli on·gipa, jem jem boli on·gipa kamalrangna tarijachim, chearan dongjachim ganchi sambao bisongnade. Indiba Gitel Jisu Kristo jensalo changsaon boli on·aha, chu·sokranggipa boliko on·aha, unon bia re·ange Apani jakrao asongaha. Asongani ortora maia, asongani orto kam chu·sokaha. Da·ode ripengrang, ia chu·sokatgimin kamo pangchake an·ching janggi tangna krajama? Krachongmota. Ua apsan bilko nang·na on·aha, angna on·aha. Hai, ua bilo pangchake an·chingba ka·dongen Isolni sambaona re·bana. Aro pilak namgijako gele Apa Isolko chubatgipa gadango done rasongko on·na inesan da·alni dikdiksa somoiko ra·e na·simang baksa chanchigrima. Ia chanchianiko mai dake nika ripengrang? Name nikode, like, share, subscribe ka·pabone. Ripengsikarangnaba aganbo ia video-ni gimin, jedakode uamangba knatimachi Isolni patianiko man·gen mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jisu rasong.